Amazina yanjye banyita Kivumbi King. Kivumbi King. Yeah. Ivumbi se uzi icyo bisobanura? Ntago ri mu Kinyarwanda nkuko nguko. Kivumbi ubundi ni mu Giswahili Kivumbi na Jasho. Kivumbi na Jasho. Nyine Kivumbi uzi icyo bisobanura mu Giswahili? Ivumbi? No, it's like hatari. Hatari. Yeah. Ni danger. Danger de mort. Okay. Yeah. Ni izina ryawe ry'ukuri cyangwa ni nickname? That's my real names. Kivumbi King. Kivumbi King. Yeah. Okay. Nice. Kubera iki se bagwaye izina rya Kivumbi? Jewe nukubera papa niko yitwa. Ni papa we yabimwise, grandpere wanje nanjye rayita arabinyita kugira ngo ribe izina ry'umuntu. Family name. Family. That's what's up. Yeah. But little mama ni Uzayakora. Pull up on me, I'm himself in the content. In the building. You know what I'm saying? Hello guys, twaraye ahangaha tugiye gutaha. Ago yarongera arafata. We bakwita bakwita Sabrina. Bakwita Vanessa. bakwita Mana abakobwa banakura kare. bakwita Umukobwa umwe afite imyaka 15 yagakwiye kuba akorera amafaranga. Ni hame mubeza maganane bazanzanirande umbuko nijenje ni wabonera amateko. See, sister, you know it's nice to meet ya. Dance when the pimp, one you the pimp up. Ass too big, it's in your pick up. Yeah.